YouTube-канал ТВ Насихат представляет. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Цо-цо чагӀи рукӀуна борхалъуде рахине бегьуларелха, щайгурелъул гъоб одышка ккун хӀухьел гьечӀого гъанкъизе лъугьуна. Нилъ хӀакъикъаталда Аллагьлъаялъулги авараглъаялъулги борхаде рахине нилъеда кӀоларо, нилъер кӀалмацӀги хӀухьелги илъеги гӀоларо реццизе хӀакъикъаталда. Нилъ руго нилъерго кӀалахъ гӀодор ругеб макъамалда рекъараб хабар бицунел чагӀи. ХӀакъикъаталда, щайгурелъул, гӀалайгьиссалату вассалам авараг живго мукӀурлъун ахӀулеб буго гъос: «لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك». Аварагги, аваразабазулго ахирисев вукӀананиги, тӀолго гӀаламалъего рахӀматлъун вукӀананиги, Аллагьасде хитӀаб гьабун кӀалъалеб мехалъ, дун гӀадан лъидалилев вугев, аваразабазул авараг вукӀананиги, дие дур макъамалда рекъа рецц гьабизе кӀоларо Аллагьилан ахӀулев аварагас. Цинги Аллагьас гӀаламалъе рахӀматлъун витӀарав аварагасда рекъа рецц гьабизе нилъеда иш кӀолеб? КӀоларо. Гьанже хӀакъикъаталдагиха, гъодин Аллагьас рецц гьабизе кӀвечӀонани, العجز عن الإدراك إدراك абула. Аллагь лъазе кӀунгутӀиялъе нилъ гӀажизал рукӀин лъай гьебалил Аллагь лъай. Гьеб жо буго нилъер макъам. Гьанже аварагги хӀакъикъаталда рукӀине кколел сипаталдалъунги, тӀабигӀат-гӀамалалдалъунги нилъеда веццизе кӀунгутӀиги, цинги аварагасул шаргӀалда ритӀун чӀезе кӀунгутӀиги, нилъерго загӀиплъиги, нилъерго гӀажизлъиги, цинги нилъеда кодоб гӀелму лъай гьечӀолъиги, нилъго чӀорого рукӀин лъайги, гьеб жо буго нилъ, цинги Аллагь гурхӀизеги, аварагас шапагӀаталда росизеги кканани, нилъе рес бугеб цо вариант буго гьеб. Аварагги лъазе кӀун, Аллагьги лъазе кӀун, нилъ Аллагьасде унаро. Лъазеги кӀвечӀого, кӀунгутӀиялъеги мукӀурлъун, гурхӀун рачани гурони. ХӀакъикъаталда, гӀемерисеб балагь, гӀемерисеб къварилъи гьаб дуниялалъул рокъоб цӀурал чагӀаздалъун буго, цӀурарилан ккарал чагӀаздалъунха. ГӀелмуги щвана, гӀамалги щвана, бичӀчӀиги буго, лъайги буго, цинги дитӀе вахарав чиги цониги гьечӀо, дун гӀадин гӀалимчиги гьечӀо абун, жинда-жинда бихьиялъ хвараб буго гьаб. Гьоб буго пасалъиялъе хӀакъикъат. Цо нуха, рахӀимагьуллагь, СагӀду-хӀажиясул МухӀаммадица аб гьабулел рукӀананиги, аб тӀарикъаталъул гьабун жого лъугьун гьечӀеб мехалъ, Аллагь щиб гьабизе бугил абураб мехалъ, гъос абуна: гьабун жо лъугьуней гӀадинав чияс лъугьунарил абулел, жого гьабуларелил гъол эхеде рахун рукӀунел. Гьанже, рахӀимагьуллагь, ГӀасаса МухӀаммадица абуна дир вас МухӀаммадица: «Я дир васил МухӀаммад, къваригӀараб жо бугил тӀарикъаталаса Аллагь ракӀалда цӀунизе, Аллагьгун хӀузуралда рукӀине, эхеде рахин гурил мурад бугеб, амма гӀадамазе эхеде рахин бокьун бугил. МагӀаде рахин гурил мурад, гӀодов кӀалахъ рукӀаниги Аллагь лъай бугил мурад. ГӀадамазени эхеде рахин бокьун бугил», абунила. Жакъа нилъ гъолго чагӀилъидал, нилъее бокьараб жо эхеде рахин. ЛъагӀалидасан устарасухъе рачӀа абунани, кидалдай лъагӀел инаб рукӀуна, тӀасиясул мекалде гали тӀамизе щвезе. Гъожо нилъер макъам гъобуха. Амма хӀакъикъат, ахада рукӀаниги, тӀарада рукӀананиги, нилъерго загӀиплъиги, нилъерго гӀажизлъиги лъай. ГӀалайгьиссалам Муса аварагас абун буго Аллагьасде: «Дун цӀакъ загӀипав чи вуго, Аллагьилан». Мусадаса шаригӀаталъе къвакӀарав улул гӀазмалда гъорлъав авараг щив вугев, Мусаца жив загӀипав вугил абизе кканани, нилъ кигӀан къуватал чагӀи. Гьанже цого жо гӀемер бицун щиб гьабилеб Аллагьас? Нилъеда гъов, дов СагӀду-хӀажияс МухӀаммад рахӀимагьуллагь абун, гъосда цо гъосул гӀагаре хер рачӀужуялъ, гъосул ваккизе араб мехалъ унтун, Аллагьас цейги инехъинегил кодо хъадикь щибго жоги гьечӀил щибде гьабила абун. Кодо жоги босун унеб бакӀ гуро эб абун гъос. Нилъеда кодо жо букӀунаро, нилъеда бугилан кканиги. Гьанже гьечӀолъи лъазе Аллагьас тавфикъ кьеги.